Azul fell-awen. Ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, neɣ ad tt-id-fkeɣ d nnaṣiḥa, un conseil i tlemẓiyin, i les jeunes filles am nekkini, neɣ i teḥdayin, neɣ i tlawin, même tagad izewǧen deg yexxamen-nsent. Ad kent-id-nini yiwet lḥaǧa. Yeɛni, même irgazen, même les jeunes, voilà, parce que d lḥaǧa, tura ad d-iniɣ, yeɛni, fket-iyi-d ṛṛay-nwen ula d kunwi, est-ce que sɛiɣ lḥeqq neɣ xaṭi, max de partage, partagez ma vidéo di les groupes, di les pages, ssarameɣ kra n win ay yeslen i wayen i d-nniɣ neɣ iwalan la vidéo-agi, ur d-yefka ṛṛay-is gentiment, surtout Leqbayel, arraw n tmurt-iw, autant que je suis kabyle, autant que d taqbaylit, yiwet la culture, yiwet tmeslayt-nneɣ, d leɛwayed-nneɣ, kif kif akk-lli, bɣiɣ kul yiwen s yal, akken qqaren, tamḍiqt. Ay d-yefka ṛṛay-is, ad ẓreɣ, ad nehḍer, ad nwali. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ma yili yiwen iḥemmel ara yemma-k, ula keččini ur t-tettḥemmil ara. Nekkini d yiwet, ah. Nekk wagi d ṛṛay-iw, d ttexmam-iw. Ma yili yiwen ihedder ɣef yemma, ihedder ɣef yemma. Puisque yemma ur telhi ara, ula d nekkini ur lhiɣ ara. Anwa i yi-d-yurwen? D tameṭṭut-nni tkerheḍ akkin neɣ i yi-d-yurwen? Neɣ amek nekk lhiɣ, yemma ur telhi ara? Aha kan sfehmet-iyi-d amek iga ccɣel-agi. Ah, sfehmet-iyi-d ccɣel-agi amek iga. Ṣṣḥab zik i s-nnan akli diri-t, lqesma-s telha. Acu d-tenniḍ a yemma? Qqaren-as ṣṣḥab zik d lemtel. Ehe. Akli diri-t. Ehe. Ma d lqesma-s telha. Akli diri-t. Lqesma-s telha. Lqesma-s telha. Ṣafi bnadem-nni ifuḥ, mi ayla-s yeɛziz, yeɛziz, yelha. Voilà. Xaṭi, ma yella baba ur yelhi ara, ula d arraw-is ur lhan ara. Ma yella yemma d yir tameṭṭut, ula d dderya-s d yir dderya, ur nelhi ara. Win ur neḥwaǧ ara yemma, ur neḥwaǧ ara iḥwiǧ. Win ur d-nsawel ara ad d-isteqsi ɣef yemma, ur neḥwaǧ ara ad d-isawel, ad d-isteqsi ɣef tmuḍint, ad d-isawel ɣef weltma axaṭer d tamuḍint, ad taf-n akk tisebba, axaṭer ad d-yerna d tamuḍint, nsawel-d umuḍin. Neɣ ad nsawel-d, ad d-nesqi. Non, ur neḥwaǧ ara, ur neḥwaǧ ara ad d-iseqsin fell-aneɣ. Nekkni neḥwaǧ wi ixedmen lxir i yemma-tneɣ. Akken qqaren, win iḥemmlen yemma-tneɣ, nḥebbuh. Win iḥemmlen yemma-tneɣ, nḥemmel-it. Win iqudren yemma-tneɣ, ad t-nqader. Ad truḥeḍ ɣer walbeɛḍ imukan, yiwen ad k-iqeyyem, ad k-iqader, ad iqader yemma-k. Neɣ ad d-ifk akaddu i yemma-k. Amzun ifka-t-id i nekkini. Ad ferḥeɣ yis, ad s-xedmeɣ kter. Fehmeɣ kan axaṭi. Toujours nettqadar lɛebd meqqren, lwaldin-nneɣ ɛzizen s lqima-nsen. Akken axaṭi. Ma yella d tin akken i d-yennan, in-as i yemma-m. In-as i yemma-m ayen txedmeḍ, ayen txedmeḍ i yemma-m, ayen txedmeḍ i yimawlan-im ad kem-yuɣal. Awa xaṭi, tɣelḍeḍ a madame. Tɣelḍeḍ a madame, nettqadar-ikem, aql-ikem-id d la famille, i jamais ara m-d-rriɣ lhedra, i jamais ara m-d-nessexṣer, i jamais ara nerra-tent ar daxel, malgré axenfuc-im qessiḥ, aṭas i d-tenniḍ. Awa xaṭi, d lekdeb. Yemma ulac acu texdem i yemma-s. Yemma d ajbed, ajbed iman-is, parce que tugad ddeɛwessu n lwaldin, axaṭer yemma tessen lqima n lwaldin. Teẓra belli lwaldin s lqima-nsen. Ṛebbi, ula d Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi sebḥanu iweṣṣa-yaneɣ-d ɣef lwaldin. Ṛebbi sebḥanu yenna-d xedmet lxir i lwaldin-nwen, axet-asen-d les cadeaux, ḥemmlem-ten, qadrem-ten, rezfet ɣur-sen, ṣilat ṛṛaḥim, qqimet yid-sen, ɛawnem-ten di ccɣel, deg waṭas n ccɣel. Mi beṣṣeḥ ma tesɛuḍ imawlan-ik, illa wi ḥekmen deg-sen, ad jebden kan yiwen n ṭṭerf, neɣ teẓriḍ axxam-nni n baba-k. Yif-it lǧameɛ, ccɣel uxxam n ɛemmi Muḥ rfed uṛuḥ. Akken qqaren ad teẓreḍ axxam-nni n baba-k. D timejjirit, ḥacakum, ḥaca qderkum. Ad teẓreḍ axxam-nni n baba-k. Akken qqaren d tamda-nni mmuɛfnen. Ur teddawar ara deg-s yemma. Mačči mi d-tusa ad d-tawi lehlak ad d-tuɣal. Mačči mi d-tusa ad tesla ayen ur tt-neɛǧib ara ad d-tuɣal. Mačči mi d-tusa ad d-tawi lebla ad d-tuɣal. Non, désolé. Ma yella bac akken ad d-tas, ad d-ilin les problèmes, neɣ ad d-tas ad tesla ayen ur s-neɛǧib ara, neɣ ad d-tas bac ad tezɛef, neɣ yemma-s ad tezɛef, xaṭi, ad teqqim kan deg uxxam-is. Yemma tesɛa argaz. Yemma tesɛa dderya. D'accord? Lukan yezweǧ Jugurṭa neɣ atan tesɛa tislit, tesɛa arraw n warraw-is. Yemma mačči 18 n sna di leɛmer-is, neɣ d tagrut-nni n yiḍelli tin i d-yusan ad tt-tkellex. Kul yiwet ad teḥkem deg uxxam-is. Voilà. Yemma ur texdim ara ccer i lwaldin-is. Ma tella ddeɛwessu, iban win ay yawin ddeɛwessu imawlan-is. Yemma xaṭi, yemma texḍa. Yemma ur tekkat ur tettḥuddu. Yemma au contraire, tejbed iman-is parce que yella wacu tt-yeǧǧan ad tejbed iman-is pour éviter les problèmes. Axxam n ccreɛ, ما عندك ما دير فيه. Tezga therker lḥaǧa. Ad teddu di leḥsab meskint, ama texdem ama ur texdim, ad teddu di leḥsab. Ayɣer? Acu-t ma ara tt-yerran? Yemma meskint tura. Yemma tesɛa la tension, attan ad tettess ddwa-ines, ad tt-iḥrez Ṛebbi, ad tessexdem régime-ines, ad tettɛic deg uxxam-is, ad tettẓalla taẓallit-is am nettat am tlawin lɛali, atta deg uxxam-is, teḥrez arraw-is, teḥrez axxam-is, argaz-is, lḥemdullah, ni moins ni plus. Lpulitik, i wayen iḍen tefka-t i kunemti. Tefka-t i wid teɛna temsalt, yemma texḍa i ccɣel-agi. U yemma, ur telli ara d tinna ixeddmen les problèmes. Lukan ad s-sleɣ i yemma, yuli-d ṣṣut-is. Ad tettnaɣ, ad d-slen leɛmum-is, arraw n ɛemmi-s, neɣ ad d-slen lǧiran, neɣ ad d-yejbed yiwen yemma. Terwi tberwi, ur ttaqbaleɣ ara. Yemma d tasedda nekkini. Yemma d tasedda. Yemma ulac wa d-iɣelqen fell-as tawwurt n wexxam. Yemma s lqima-s. Yemma ulac wa tt-iregmen, ulac wa s-isxeṣren lhedra, ulac wa tt-idullen, ulac wa tt-irexsen. Voilà. Srid n Ṛebbi ɛzizen, yemma d tageldunt. Yal yiwen ad s-iḥrez Ṛebbi imawlan-is. Nekkni tmesxir-agi aṭas ur t-nḥemmel ara. Mačči yiwen ad iserwat, ad iserwat, ad iserwat, umbeɛd après ad d-jebden akk wiyaḍ i tqessiṭ. Ah, d acu texdem akka yemma? D netta wagi un conseil a wen-t-id-fkeɣ a leḥbab, tagad akk yettabaɛen, d wigad yettabaɛen, ama d argaz ama d tameṭṭut. Argaz, ad d-tafeḍ tameṭṭut-ik ur ḥemmel ara yemma-k, efk-as coup de pied. Yemma, yemma! Kul ḥaǧa deg umkan-is, mmi-k deg umkan-is, tameṭṭut-ik deg umkan-is, ɛemmi-k deg umkan-is, xali-s deg umkan-is, kul yiwen yesɛa amkan-is. Fhem akka neɣ xaṭi? Tayemmat ulac wi zemren ad tt-irumplasi. Tayemmat ulac wi zemren ad tt-irumplasi. Nekk d yiwet ur ttaqbaleɣ ara akk yiwen ad d-yejbed yemma. Bac akken lalla mulati ad tessiwel ad d-inin-as i yemma-m. Hey, aḥlil, aḥlil a Ṛebbi, aḥlil. Aḥlil a Ṛebbi, aḥlil. Ini-as i yemma-m ayen txedmeḍ i yemma-m, am t-xedmen warraw-im. Nekkni yemma-tneɣ ur tt-nettaǧǧa ara. Yemma-tneɣ ur tt-nettaǧǧa ara, ama nezweǧ, ama nbur, ur nezwiǧ ara, ama nezweǧ nebra, akken yebɣu yili lḥal, nekkni yemma-tneɣ ur nettak ara afus fell-as. Jamais, jamais neǧǧa yemma-tneɣ. Tura ma yella ixdem-aneɣ-d uɛeqqar, ma yella ixdem-aneɣ-d uɛeqqar, yezmer meskin, nruḥ ad tt-neǧǧ bla lebɣi-nneɣ. Ma yella yella wi ɣ-d-iɛeqqan lmelḥ neɣ xemmen-aneɣ-d albeɛḍ deg iɛeqqaren. Parce que llan Imarukiyen i Fransa. Llan Imarukiyen tura i Fransa. L'euro yella, abulun yella. Anda wen-ihwa ad truḥem ad d-tuɣalem. Tura ma yella win i ɣ-d-ixedmen lḥaǧa, ad nuɣal ad nettwali yemma-tneɣ d taberkant. Nezmer ad nruḥ ad neffeɣ ad tt-neǧǧ. Mi bac ad tt-neǧǧ kan akka s lebɣi-nneɣ, ur cikkeɣ ara. Ma d nekkni les problèmes ur ten-nesɛi ara, nekkni nettemsefham wagar-aneɣ. Nekkni ad nečč aɣrum tibṣelt, neḥmed Ṛebbi ad t-ncekkeṛ. Nekkni ur nettemɣullu ara wagar-aneɣ. Ur neḥwaǧ ara ad d-skecmen iman-is gar-aneɣ. Yemma, wellah, nekkini ayen ccak yakk ɣef liǧal n yemma, parce que meskint, ma teṭṭef akken la crise-nni tettarra iman-is, les problèmes familiaux yakk, ad tettarra iman-is, ad tettru, ad tetqelleq, tettɣiḍ-iyi. Franchement, nekk yemma, ma tili ça va pas, nekkini axeddim-iw yettruḥu, ddunit-iw truḥ, lecɣalat-iw ruḥen, weltma meskint ad s-yali sskeṛ, baba meskin ad yetqelleq, jigurṭan ad ikcem, ah, oui, annect-agi les problèmes, txerm-aneɣ akina, full camp, fkem-aneɣ lehna d talwit. Wallahi lɛaḍim, kul yiwen ad iqqim deg uxxam-is. Ma ḍelmeɣ, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Ka yemma akka. Akka i tella neɣ xaṭi? Akka i tella. Si zik qqaren akka. Yaxi tenna-yi-t-id, tenna-yi-d, ini-as i yemma-m-nni, ih, ayen txedmeḍ, ayen txedmeḍ i yemma-m, ad kem-yuɣal. Dɣa a yemma, Ncallah. Dɣa a yemma, Ncallah. Dɣa a yemma, yella wasmi i m-nexdem nekkenti lḥaǧa, ça va pas, neɣ d acu, dɣa d lehdur i d-ini i wigad-agi tura. Tenna-yi ayen texdem i yemma-s, ad xedmen warraw-is. Ncallah. Nettat lmeqsud-is axaṭer teǧǧiḍ yemma-m neɣ truḥeḍ ɣer ɣur-s, tfehmeḍ-d d acu lmeɛna? Nettat ur ẓrant ara belli ɣef liǧal-nsent i neǧǧa, neǧǧa axxam-nni ur nettruḥu ara. Xrint axxam, rrant axxam n baba-sent d taḍsa. Xedmem-iyi kan ayen xedmeɣ i yemma-agi. Ad iliɣ kan deg wulawen-nwen akken tella yemma deg wul-iw, barakat. Kem-iḥrez Ṛebbi a yemma. Barakat. Kem-iḥrez Ṛebbi a yemma. Barakat. Iqqim-d d ṛṛwaḥ. Kul yiwen ad iruḥ ar ccɣel-is, kul yiwen ta ad tezweǧ, ta ad iruḥ ɛla kul. Ẓriɣ mačči dagi ad ken-qqen akken ay jiṭar-iw. Dayen. Ad kem-iḥrez Ṛebbi a yemma. Ad iḥrez Ṛebbi akk tiyemmatin n medden a yelli. Ṣaḥit a yelli. Ha-t-a tawwurt, la wi ɣ-d-isṭebṭuben. Ruḥ fteḥ tawwurt, wala wi d-isṭebṭuben. Akka ɣer leḥbab, semḥet-iyi ma nniɣ-d lḥaǧa ur tlaq ara, parce que nerveux, wallahi ma tettɣiḍ-iyi meskint, ur ḥemmleɣ ara win ad tt-yestqellqen. La vérité, j'aime pas win yestqellqen yemma. Ṣaḥ, ṣaḥ.